Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali saya mau cerita kisah orang Betawi ketika ada pemilu tempo dulu. Pokoknya cerita ini berkisar tentang sikap istiqomah pada pilihan partai politik. Ceritanya sebagaimana beberapa saat lalu ada tokoh yang jago merekrut suara dan kali ini dipakai oleh caleg dari sebuah partai. Partainya partai baru, pecahan dari partai lama. Sibuk sono kemari. Hari makin dekat ke tempat pemilihan, ke waktu pemilihan. Namanya Bang Parit. Bang Parit ngeh, gua kesono kemari. Mendingan yang wajib gue, bini gue, anak gue, mertua gue, dua, kan udah 5 suara. Akhirnya dia datengin bininya di rumah. Bini, gue nih sekarang tim ses. Gue sekarang ngurusin partai berani rugi, partai baru, pecahan dari partai lama. Ketuanya orang hebat, ulama, biar lu tahu. Kata bininya, maksud abang gimana sih? Begini, nih waktu. Gue cuman minta sama lo, lo bilangin mak lo, bapak lo, ipar-ipar, adek-adek lo, nih kali kudu nyoblos partai berani rugi. Paham? Ya Allah abang, pi gimana sih? Pan dari dulu abang yang ngajarin, kita kudu istiqomah. Kita mesti lurus. Kita mesti ikutin partai Ka'bah. Tahu abang, ingat. Masa tibang ada partai baru yang nggak jelas juntrungan abang minta saya kudu pindah. Enggak bang, saya kagak bakal pilih partai lain. Saya tetap istiqomah. Mengkelap Bang Parit. Ini hidup gue lebih banyak ngurusin politik. Duit yang gue kasih sama lo itu duit-duit dari kegiatan politik gue. Politik paham? Nih udah waktunya politik diadu. Partai gue kudu menang. Partai gue nggak palang tanggung. Lo tahu, partai berani rugi. Iya sih bang, cuman saya ingetin sama abang, hidup tuh harus lurus. Harus tetep sekali Ka'bah, tetep Ka'bah tujuan kita bang. Gimana sih? Dasar bini sial dangkalan, kagak tahu diri nih kali doang. Enti setelahnya lo bebas dah. Lah iya emang nih hari bang, emang gini sekarang ini giliran kita nyoblos tahun ini. Lah kalau nanti apa kita masih hidup? Brengsek juga nih bini. Pokoknya gue minta sama lo, pas waktunya lo coblos tuh, kasih tahu babe lo, nyak lo, adek-adek lo semua, ipar-ipar lo, bantuin gue nih hari. Kagak bisa, kata bininya Bang Parit. Saya tetap kagak bakal pilih partai lain kecuali partai Ka'bah. Paham dong bang. Kita ini orang biasa, orang bawah. Jangan mencela-mencela, tibang dapat duit dikit udah pindah. Ya bang saya tetap istiqomah. Gobrak meja, banting piring kaleng, jalan. Biar gimana perempuan tuh digituin sama lakinya nangis. Babenya aja soleh datang. Kenapa sih lo? Ini bang, laki aye minta saya pindah dari partai Ka'bah milih ini tahun, supaya abah, nyak, juga yang lain-lain dukung laki saya. Kata bapaknya nih, ya udah nggak usah ribut, tibang gitu lo panggil tuh si Parit. Dateng, lagi ngerokok depan dipanggil. Rit, begini, urusan pilihan itu hati nurani, paham gak lo? Lu baru kemarin sore aja main politik. Gua dari tahun 55. Ikut politik, paham nggak? Dari zaman dulu lebih repot dari yang sekarang. Jadi lo bersyukur dong bini lo istiqomah. Bini lo nih tetep sama pilihannya tuh, apalagi partai Ka'bah, tempat kiblat kita. Nggak bisa, Mbak. Saya ini sekarang lagi diminta jadi tim sukses partainya yang baru. Pecahan partai Ka'bah, paham nggak? Ya udah deh, begini deh ya. Supaya lo tenang pikiran lo, lo nggak usah lagi mikirin urusan partai politik, nggak usah urusin pemilu. Sekarang lo ajak nih bini lo jalan-jalan sono, makan-makan lo di restoran yang enak. Lo kemana kek, ke mall kek, ke pasar kek, lo beli apa kek. Nih, digebrukin duit 1 juta saat itu. Gede juga dong. Ya deh, be. Ya. Saya terima deh. Kelar mandi, dua-duanya pamit, cium tangan sama babinya. Berangkatlah kedua laki bini ini, Bang Parit sama bininya. Emang dasar bini kekeh, dia bilang lagi, Mbak, jangan lupa kita kudu istiqomah sama partai yang kita gelutin puluhan tahun, ya. Burut Bang Parit jalan. Assalamualaikum.